Insya Allah kursus kada gagampangan. Teori, latihan secara lisan, bubuhan anu nang menampilakan baju dan busana tu napa rajin? Apa? Fashion apa? Apa? Lakasi nah lajari ini, urang bungul tahu kada? Teorinya jika melapah, oh, bajunya harus kaya ini, no, bedandan harus kaya ini, bejalannya pulang sepatunya kada kegampangan, batis, no, kada kawa, maaf. Latihan maulah bejalan menampaiakan baju nah, nah, kada kawa, nya kawa pang. Kada kawa, urang ada jalannya. Kada gegampangan sidin nih. Takup ja tepelecok. Nah, ketinggian kelom. Itu mun teorinya menguasai, praktek belum tentu. Iya kalo? Belum tentu. Nah, ikam kada gegampangan. Teori belajar jadi imam, Fatihah hafal, surah hafal. Adzan urang gugup dah hati. Gugup. Mulai gugup tuh hilang hafalan. Hafalan hilang. Komat urang makin tegang. Kawan di belakang jua, ayo. Pulang jua nih. Lain ikam teori. Oh, kalau teori no Fatihah hafal, surah hafal, caranya hafal, rukuk, itidal, ayatnya ini, wah, hafal. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Dikira husuk karena beistigfar, kada tahu menangis, menangis, menangis. Asa kada kawa jadi imam habis. Allahu Akbar. Ayo, hilang hafalan. اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم. Asa salah. اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم. اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم. Asa kada biasa ayat ni didangar. Kada gegempangan ikam. Huh, pinanya nyaman, cubai jadi imam. Iya nang, jar makmum, ihdinas siratal mustaqim. Ya kaitu jar han. Ya kaitu jar han. Ya kada belajar. Belajar nang ihdinas siratal mustaqim ja. Makmum menagur, ihdinas siratal mustaqim. Ya kaitu. Baca ayat. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما. Magin salah, magin gugup. Magin salah, magin gugup. Kaya urang benikahan jua. Sakali tu bila salah, camuh dah dunia persilatan. Bila sudah menyahut pertama ni salah, ulun terima menikahi Acil Irus, tasambat bin Utuh Longor, bin. Jadi saksi ni jeli jua. Basak inya. Nah, camuh am. Dasar salah jua pang Acil Irus bin, urang binti. Basak. Nah, heng dah nek. Nah, heng dah. Pangulu pulang, no, ikam nikahkan ini. Ulun terima menikahi. Basak, disaksi pulang. Nah, dua kali dah. Akhirnya nang ulun terima menikahi pian pengulu ai jar. Nah, gugup. Kada gagampangan, bila salah sekali camuh dah. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. Kada betamu di lakum. Hukum fikih, makmum kada boleh nagur. Bila masih imam, ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. Jangan ditatagur. Sidin koyo. Pina pada hafal tatakannya. Kecuali sidin behinip hanyar lakum. Lakum dinukum, jar mau. Dinukum waliyadin. Waliyadin. Beranai pulang sidin. Sudah, sudah, jar makmum. Sudah. Dikira besambung pulang. Nah, sudah, jar makmum. Allahu Akbar. Nah, banyak nang kaitu, oi, kada gagampangan, hatan praktek, kada gagampangan. Urang nang lihai tu bolah gangan kecap teori, belum tentu nyaman prakteknya. Oh, kada gagampangan. Oh, lihai. Ngaran gangan kecap itu ada ininya, suun, ada napa lagi? Kantang lah. Mbah tu napa, wartel lah, mbah tu haruan lah, lawan banyu, lawan api leh. Hatan prakteknya belum tentu. Ubah rasa. Kicap saalaman nih mah, Pak. Lain. Nang mirik acan tu lah teorinya, buat ini, buat ini, buat ini. Tangan dah nu lain-lain. Bila tangan nini nang mamirik pamadasan. Bila tangan nini nang mamirik kada tapi pamadasan. Mon, urang-urang bahari tu bamirik tu anu tangan nang begerak, jangan burit. Burit nang begerak, urang tangan nang begerak, jangan burit. Iyalah. Nah, anugerah Allah Ta'ala kita sudah paham misalnya, ini hati, ini nafsu. Mun kada kursus, kada paham. Datangkan Tuhan hinaan. Ni kursusnya. Tacacabur jua pang nang ngaran latihan. Ni bujuran latihan pang. Pang dihina urang, asa tersinggung jua pang. Cuma hati mulai hidup sudah. Hei, jar hati, jangan tersinggung. Nda tahu, bujuran nyawa dasar bungul. Bujur. Dasar bungul. Urang menyambat pulang, "Eh, tambuk," jar. "Eh, bungul. Eh, oon." Santai ja muhanya. Kada tersinggung. Kenapa? Bujur. Kenapa? Hatinya sudah mengenal dirinya tentang itu. Nah, nang sakit hati mati, nafsu yang sering ngomong, "Nyawa alim, nyawa hebat, nyawa alim, nyawa hebat, nyawa alim, nyawa hebat." Datang urang nyambat bungul, naik kaya lagi darah lah. Sini bangsat. Ya. Tersinggung, kenapa? Yang diucapkan orang beda dengan yang ada di dirinya. Karena perbedaan terjadilah perkelahian. Jelas? Paham? Nah, ya, lalu kita mamatii nafsu disuruh, menghidupi hati disuruh. Nah, jangan kau sucikan dirimu. فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. Nang tahu barasih kada tu Allah, bukan kita. Mudahan ulun, pian, kita barataan marasaakan aku ni rigat, berarti hati tu mulai hidup sudah. Nang bapandir tu di dalam diri, aku ni rigat, hati tu hidup dah. Ni kada suah lalu bapandir, aku ni rigat, berarti hati belum hidup lagi. Apalagi sampai baucap, aku ni harat, berarti hati belum hidup. Nang di antara fadilat siapa beribadat malam hari raya, baik Idul Fitri atau Idul Adha, maka insya Allah hatinya tetap hidup di saat semua hati sedang mati. Beribadat malam hari raya, beribadat Idul Fitri, Idul Adha, beribadat apakah nang dibaca, apakah nang dibaca diamalakan. Maka bilanya kawa beribadat, maka fadilatnya hati tetap hidup di saat hati orang lain semua mati. Maka parlu hidup hati ini, karena hati ini nang beisi ilmu. Ada nafsu tu kawannya bungul, bungul tu nafsu, luput tarus. Nah, jangan kau sucikan dirimu dan engkau mencela akan mereka itu. Urang lain disambati, maginnya ai jangan. Nah. Mudahanlah, mudahan. Nah, jadi nang sekolah dunia terus tapi sadar, nang sekolah akhirat terus tapi sadar. Nang sekolah di Banjar terus sekolah melanjutakan ke mana, misalnya ke luar negeri, bulik ke kampung, nang dirasa unda bungul. Nah, itu nang dapat ilmu tu. Tu nang dapat ilmu tu. Amun sekolah di Banjar, mengaji di Banjar, lalu sampai tamat, lalu merasa sorang ni alim, tu kada beilmu balum. Apalagi sekolah ke luar negeri, bulik dari luar negeri, datang ke Banjar, pa iyanya. Ikam mendangar lah kisah sudah rancak dikuya-kuya Guru Seman Mulia, marina oleh almarhum guru. Berapa tahun di Mekah? 15 tahunan. Baapa di sana? Bujur menuntut ilmu. Kada bedagang, kada. Kada beusaha, kada. Bulik dari Mekah, bulik nih dari Mekah, kadada betatampai itu, kadada. Malah disuruh membaca doa selamat tepuntal-puntal. Ayo. Sidin di Mekah mengaji dengan seorang ulama dan walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Guru Saifullah Turki. Alim wali. Nang maongkosi lawan sidin pulang guru tadi. Begitu juga zaman itu, Allah yarham Tuan Guru Abdus Syukur atau Muallim Syukur Taluk Tiram mangaji. Mereka-mereka ini punya kunci. Setahun aja sempat belajar dengan mereka, pak, bukaakan mereka. Siapa yang bari kunci? Guru-guru mereka. Tapi bubuhannya ni bulik ke Banjar, model kada bisi napa-napa. Nah, ayo. Allah yarham Muallim Syukur disuruh membaca talakin, model pura-pura kada hafal. Kan? Pura-pura kada hafal. Kaya apa? Aku nih mengaji, baca kitab. Nah, jar sidin. Kadada aku nih, aku barisnya, napakah ini artinya, nangapakah ini, yang kada tahu sidin. Stop ke sini gin dulu sidin. Wallahu a'lam bishawab sidin. Baca doa dah. Nyaman banar. Nyaman banar bepadah kada tahu tu nah. Kada gengsi, kada supan, kada ngalih. Nah, aku kada tahu jar sidin barisnya, lawan kada tahu artinya nih, napakah nih jar sidin. Ke sini gin dulu lah jar sidin. Kan? Wallahu a'lam, buka pulang kitab lain. Baca, nah, kada tahu pulang aku nih, ke sini gin jar sidin. Kan? Muallim Syukur. Ada Guru Seman ingga melajari, nyawa ni salah terus. Nah, itu Guru Seman dah. Nyawa tu salah terus, kadada nang bujurnya. Guru Seman dah. Salah terus di sini. Sidin maajar cengang lawan sidin. Apa nyawa cengang jar sidin? Bebinian kah unda? Lalu isuk hari betunduk ai nang murid ni betunduk. Guru Seman maajar betunduk sekelasan. Bungulnya nyawa jar sidin. Takutan cengang unda, hantu kah unda? Ini bahasa ulun lah. Han, jadi becengang salah, betunduk, artinya nyawa tu jar sidin kadada nang bujurnya. Nyawa tu kadada nang bujurnya, salah terus. Ini didikan sidin. Berapa rukun wudu? Sidin. Enam. Sebutkan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Berapa rukun sembahyang? 13. Sebutkan. Satu, dua, sampai 13. Berapa bulu katiak nyawa? Sidin. Kada tahu, Guru ai. Nah, bujuran kada tahu? Kada tahu ulun. Bujuran? Nggih. Apa ngarannya bila kada tahu? Bungul. Bungul tu nyawa. Nah, bungul kada nyawa? Nyawa bungul kada? Nggih, ulun bungul. Nah, bungul. Dilatih murid itu untuk sadar sorang ni bungul. Bisa banar manyaluk, manyaluk tu nah bisa banar. Berapa rukun wudu? Oh. Berapa rukun sembahyang? Berapa rukun? Wah, alim ngaran hafal. Berapa bulu katiak nyawa? Nah, takajut murid. Seumur kada suah menghitung bulu katiak. Iya. Guru SMAN. Hah? Ayo. Itu urang karena sadar diri, nang jadi sadar tu hati urang hidup. Kada nafsu urang nang hidup, hati urang nang hidup. Lalu sadar sorang ni ngulbu. Bungul. Aha. Iya kah? Ha. Ini imbah datang di pesantren tamat, kelas terakhir bulik bulan Ramadan. Fuh. Begamis bebulang. Tasbih di gulu. Turun ke langgar. Model wali kutub. Langsung ke peimaman. Padahal imam sudah baatur urang. Inya handak mengesahakan dirinya. Oh. Komat ya. Komat ya, urang lulusan Aras pang nih. Lulusan luar akhirat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Komat urang sudah baca. Shalli fardal maghribi thalatha raka'at mustaqbilal qiblah imaman lillahi ta'ala. Memang bujur fasih urang lulusan anu Aras. Bismillahirrahmanirrahim. Bujur bacaannya, bujur. Tuntung waladdallin. Wah, urang kampung ni kan, mauntungnya ai kita kedatangan anu, wali kutub. Di kampung kita ada nang sikung pulang, uma jar bebinian ngini, mudahan jadi laki ku. Ni bujangan, bujangan hanyar tamat, hanyar tamat sekolah di Aras. Ada nang kuitan-kuitan, mudahan jadi minantuku dunia akhirat. Masing-masing nang ini makam, oh, koyo. Wassama'i wattariq. Apa jar urang kampung batatarikan nih? Wassama'i wattariq. Terus panjang ayat. Lulusan Aras. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Datang pujian. Wah, ini, ini. Wah, begonol hidung pada bibir. Kada belajar. Hatinya masih mati, resikonya nafsunya yang baaku-aku. Nah, justru itu ilmu batin, ilmu hati. Ilmu hati, ilmu mahidupi hati. Sedangkan kita masih nafsu nang hidup. Dimatii si nafsu, dihidupakan hati. Di mana ilmunya? Ilmu batin, ilmu hati. Mudahan kita selamat dunia akhirat. Lah. Nih, nang dahanu kan, nah, santai aja urang jagaunya. Nah, itu nang bujur tuh. Ini kada, ya Allah, no. Dasar kada luka, kada luka. Cuma begurai. Luka kada, cuma begurai. Urang jangan begurai. Kam nak tahulah. Aku melajari nah. Bujuran. Mana parangnya, mana? Ini bujuran. Ku ijazahkan malam ini. Aku kada badusta. Ini parang, supaya jangan begurai, jangan kana. Supaya jangan kana tuh kaya apa? Mun masih begurai, masih kena. Nah, kada usah mau santai aja. Kada usah ditatampaiakan. Maka nang ditampaiakan tuh bungul, jangan manampaiakan ilmu. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hah? Seandainya sidin ngomong dengan gunung-gunung jadi amas, dak. Takajal tepaksa banar ai jadi keluar mukjizat. Jaka kada tepaksa, ada harapan keluar mukjizat. Sampai para aulia, seandainya kami kada supan sama Rasulullah, kami keluarkan karamat. Rasulullah aja tepaksa mengeluarkan mukjizat, kami handak bemain-main lah dengan karamat. No, no, nehi, nehi. Kami hidup senang seperti alur biasa. Kalau kami handak bejalan di atas banyu, gampang. Nukar jukung. Apa susahnya? Kalau kami handak terbang di udara, beli tiket pesawat. Artinya terabang, no. Sut. Oh, ya. Wah. Siang jam 10 Bib ai terabang menuju Mekah nih. Nyut, sampai ke Mekah hirang. Bapanas. Nah. Jaka kada tepaksa, kada harapan menampaiakan. Bah, santai ja, hakun nang nyaman, nang alami itu senangnya hati. Kada handak nang bejalan di atas banyu kada tinggalam. Oh, itu kada rami ja buhannya. Turang nih sorang aja. Kisah diri, kisah nyata diri ja nang disukai diceritakan. Baapa mengisahakan urang, nah kisah sorang aja nah kaya apa? Nah, makan nah, nah, jaka kada tepaksa, dah harapan ngeluarakan karamat. Syekh Saman ngeluarkan karamat tepaksa, Wali-wali Songo ngeluarkan karamat tepaksa. Rasulullah menyuruh bulan turun ke bumi, belah dua, masuk ke sini sebelah, sebelah, tepaksa. Jaka kada tepaksa, dah harapan. Ada kita nih, kada ada nang memaksa. Timbul no, jangan. Kada ada nang memaksa. Sahahama kada ada nang memaksa, apalagi anu sekumbang sahama aja kada ada nang memaksa. Hama tuh kucilak banar lah. Ayo, ni nah jadi nang anum-anuman, mun ada beisi ilmu kada usah ditatampaiakan. Kalau ada nang manukari, kalau baik bepadah bungul, ikam tu lah beurusan bepadah bungul, ditulungi urang, mun pina koyo masuk ke administrasi ni. Bapak-bapak, tahu ai ndak? Bungul, bungul. Apa yang saya bisa bantu, Pak? Nda bisa ai mencari wadahnya. Ketutuhukannya, di mana bayar duitnya jar. Nah, betakun jua, bebungulan bari supan, baik bepadah bungul. Naik ke dalam pesawat, baik bepadah bungul. Bu, ini nomor berapa, Bu? Kursi nih. Oh, jadi jar pramugari, di situ, Pak ai. Oh, duduk. Ini kada. Tahu ai ndak? Sorang buta huruf. Teket kiting-kiting. Pikiran kaya model-model taksi ka hulu sungai aja. Asal ada kursi duduk ai tang, kada tahu muha. Jadi jar pramugari, "Maaf, Pak, berapa nomor Bapak?" "Nomor apa?" jar sidin. "Nomor baju kan harus salawar aja," sidin. "Kada, nomor tiket pian berapa?" "Syuting aja aku tiket," jar sidin. "Kada, nomornya tuh nah." "Mana nomornya? Kada tahu di nomor aku," jar sidin. Lihat. "Oh, salah. Pian di belakang, Pak." "Ah, sama aja kalau kursi muka lawan belakang," jar sidin, apa balainnya? Kan dikira sidin motor nang kaya nang ke hulu sungai itu pesawat. Urang benomor duduknya. Jangan pina koyo. Betakun lawan nang di higa, kayapa mamasang sabuk pengaman. Nih, kucik, kucik. Bungul digaduh. Bungul digaduh. Nah. Kaya apa? Jangan betakun, "Bu, kayapa masang sabuk pengaman?" Jadi jar pramugari, "Sini masangakan." Masang. Nah, mamacul pulang kada bisa. Jangan pina kucik-kucik. Apa nang dikucik? Maambil ke selawar nah. Ada gunting nih. Digunting ya. Jangan ada trak, tidak ada. Betak yo, Bu, apa? Paculakan pang. Nah, lalu mamaculakannya. Kada bisa. Han, jangan bah sudah set pesawat mendarat, wah, begana, wah, berdiri langsung, kawa lah disabuk pengaman di parut lagi. Han, iya kalau bakamih tu batakun bila bungul, baik bapadah bungul, sini banyunya di mana? Bakamih rajin patuh babanyu, Bib lah. Jadi jar pramugari, bila kada babanyu, Pak Haji ai, kada usah babasuh. Liati pramugarinya urang Halabiu. Mbah bilanya bakamih tu kada babanyu, kada usah babasuh. Mun kada babanyu, kada bakamih ngarannya. Mbah, mun kada babanyu jar pramugarinya bakamih, kada usah babasuh, Pak Haji ai. Liati, urang Halabiu nih. Bujur banar, bila kada babanyu, kada usah babasuh, kada bakamih ngarannya. Nah, jadi japa picik sini, picik sini, nih tisu, nah. Ayo, aku kada biasa nih sidin. Aku tisu nih asa kada barasih. Ni banyu jar pramugari, nah. Ulun kah mangubuyakan jar. Bapadah bungul, bungul ja. Jaka kawa tulak datang Mungkar Nakir. Pian siapa? Mungkar. Ni pang Nakir. Jangan ngalih-ngalih lah. Unda ni urang bungul. Jangan, awas nyawa ngalih. Bila nyawa batakun nang ngalih, unda kada jawab. Jadi ja Mungkar lawan Nakir. Kir, kayapa? Soal sudah taulah nah. Cuma inya bapadah inya bungul. Kayapa kita ubah ka soal? Inya aja situ bapikir kayapa ja Nakir. Kada, inya tadi sudah bapadah unda bungul, bila nyawa ngalih batakun, unda kada jawab. Siapa Tuhan nyawa? Allah. Nah, itu nyaman inya. Nyawa sembahyang mahadap ke mana? Kiblat, jinya. Kiblat di mana? Kada suah pang ulun ke situ, jinya. Cuma jar urang Ka'bah. Nya metu jua nang mati ini nih. Dasar loco, loco banar urang. Habis sudah. Nak bulikan Mungkar Nakir. Kemana pulang inya? Kemana pulang? Siannya kawan ditinggalakan sorangan inya. Bungul banar ja Mungkar Nakir nih. Nah, minta kawani. Dasar loco manusianya. Kikira ada tuh dari semua nang mati tuh bisa ada jua nang maulah malaikat tuh kalakak-kalakak tatawa. Bisa ada. Bujuran tuh. Mbah, Sayyidina Ali di atas kubur ja, Masya Allah, mesam. Sayyidina Umar di waktu hidupnya, bilanya Sayyidina Umar jalan gang sini, iblis pasti beliung. Kada mau terdapat lawan Sayyidina Umar tuh. Oh, bila iblis handak ke pasar lama misalnya lah, Sayyidina Umar jalan mau ke masigit, hakun aja manguliling jalan Talok situ iblis. Maka kada handak terdapat, padahal memukul kada sidin, menampar kada, meninjak kada, cuma kada. Unda meliatinya pang, jar Sayyidina Ali. Iblis beliung, Mungkar Nakir pang kayapa? Nang pina jagau nih. Mati Sayyidina Umar, dipatak, ditukupi, datang Mungkar Nakir. Zaman itu dari mulai awal sampai Sayyidina Umar, Mungkar Nakir tuh seram betakun dan karas suaranya. Umar! Jadi jar Sayyidina Umar, kada usah nyaring-nyaring. Kita parak aja, Bapak, bakuciak-kuciak. Nyawa mun nang kaya ini menakuni, unda ni sahabat Nabi, dijamin surga. Nyawa kaitu bepender, hilang hapalan unda. Nyawa ni kada mikirakan urang kah? Cupikirakan urang, dibela-bela jua papadaan. Papadaan tu dibela-bela. Mun urang Islam nang mati kada usah pina behimat-himat betakun. Siapa Tuhan nyawa? Allah Ta'ala. Padahakan pulang. Namun urang kafir serah nyawa ai. Ingatlah jar Sidin Umar. Pasan unda nih. Imbah ini nah ada nang mati, bila nyawa manakuni nang kaya ini, unda tempeleng. Ini bahasa ulun. Sayyidina Ali mesam di atas kubur. Umar, Umar. Jangan iblis Mungkar Nakir mamainya. Dasar cerita begitu adanya. Ham, Sayyidina Umar kada gagampangan nih kam. Sayyidina Umar tu bilanya isukan tu bagana tu di muhara pasar, di muka lawang gerbang pasar. Nah, lawan tumbak apa, cemeti sebuting. Nah, datang pulang. Nyawa bapak bejualan, alim kah nyawa sudah bejualan? Kada, bulik nyawa. Bapak bejualan bungul. Yo, Sayyidina Umar. Alah kawa ikam. Pamulaan masuk Islam aja sudah, masya Allah. Gara-gara dingsanak sidin membaca ayat Al-Quran, beislam sidin, datang ke Rasulullah. Mbah sudah beislam, betakon han urang lah, urang dasar kaya itu. Ya Rasulullah, napa Mar? Pian ni wani kah kada kah? Maksudnya tuh, mun pian bujur, baapa pian besesembunyian menyampaikan Islam? Kada Mar ai, kita masih sedikit. Munnya kita betatampai melawani urang kafir, kita dikerubutinya, kalah kita, habis kita, hilang Islam. Alasan apa lagi selain itu? Kadada itu banar ai. Oh, itu aja kah? Isuk ulun hambur berhala di muka Baitullah tuh. Mun gara-gara itu aja, ulun menghadapinya. Dasar dihambur sidin. Besuara di muka pintu Masjidil Haram, siapa handak bininya balu, anaknya yatim, gatuk Umar. Wah, ini datu singa. Ini kada singa padang pasir, ini datunya. Ngapa lagi? Buak, buak, buak. Habis berhala di higa Baitullah, lalu bergelar Umar Al-Faruq. Al-Faruq, pembeda kebenaran dan nang salah. Habis tebulangkir, kada ada nang wani menggatuknya, ya buhannya telawani singa. Ya. Kalu pang jar Sidina Umar, nyawa tukutan unda di Makkah nang kaya ini ja nah. Unda isuk handak keluar negeri, keluar daerah. Hadangi unda di padang sunyi, mun handak bininya balu, anaknya yatim, ayo kita betimpas. Umar radhiyallahu anh ini dimusuhi oleh kaum Syiah. Sayyidina Umar dimusuhi oleh kaum Syiah, Sayyidina Abu Bakar nang kaya ini membela Rasulullah dimusuhinya. Belum lagi Sayyidina Ali, ya Allah. Sayyidina Abu Bakar tuh melihat ikam sejarahnya, nang mengganii Rasulullah hijrah tuh siapa? Sayyidina Abu Bakar. Malapas segala-galanya Sayyidina Abu Bakar. Ulun umpat Sayyidina Ali pang di rumah, ulun beselimut pian nah. Jadi urang kafir nih, mbah sudah diberubui Nabi, guringan berataan tabuat iblis. Nah, hijrah malam nih tuh, iblis guring. Seumur-umur iblis kada suah guring. Malam handak hijrah tuh mangantuk. Guring. Nah, lewat ai Nabi lawan Sayyidina Abu Bakar. Bangunan, mbah bangunan melihat selimut masih ada urangnya. Jadi jar buhan nang kaum kafir, Rasulullahnya masih ada. Muhammad nih. Nah, jar iblis bungulinya, iblis tahu. Sudah, kada lagi. Lalu dicek, mbah dicek Sayyidina Ali. Lalu dicari anjing pelacak, dicari orang nang bisa mencium telapak batis. Allah. Nang ahli hidung mencium telapak batis nih nah. Di mana batis tu bejalan tahu, ada ahlinya di zaman itu. Cari, cari, cari. Rasulullah kada langsung ke Madinah, bebelok setumat ke Guha. Politik perang tentara. Mun tarus ketahuan urang, bebelok, tapi apa nih, pelacak jajak dapat pas di muhara gua. Siapa? Sayyidina Abu Bakar di dalam gua lawan Rasulullah. Kuyuhan. Berabah Rasulullah di paha mintuha, menyandarkan kepala beristirahat. Sayyidina Abu Bakar pun siap menghimungi hati Rasulullah. Secara diam-diam Sayyidina Abu Bakar melihat lubang-lubang di dalam guha. Ada binatang-binatang, ular kalajengking handak keluar, tukupi sidin lawan batis, pak, tegana ular. Tapi ular rezeki ya ular. Igutnya. Handak keluar pulang kalajengking, tukupi sidin plak. Tukupi sidin plak. Habis sampai menahan sakit titik banyu mata. Gugur pas ke pipinya Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terbangun Nabi lalu bertanya, "Kenapa jadi pian menangis, wahai Abu Bakar?" "Mengganang pian, ya Rasulullah." "Kenapa?" "Ulun mati kada papa, pian mati, pian sagan urang banyak." Menangis Sayyidina Abu Bakar. Sampai Nabi bilang bahwa Sayyidina Abu Bakar imannya itu adalah melebihi iman semua manusia di muka bumi selain Nabi dan Rasul. Seandainya iman Abu Bakar ditimbang oleh, dibanding sebelahnya iman Abu Bakar, sebelahnya iman semunyaan makhluk, tapi lain Nabi dan Rasul, kalah iman seberataan dibanding imannya Sayyidina Abu Bakar. Karena cinta dan imannya kepada Rasulullah. Kada gegampangan. Nang ini dimusuhinya pulang oleh kaum Syiah, padahakannya Sayyidina Abu Bakar nih, anu, pokoknya kada bujur. Mulai zaman Datu Kalampayan sudah bahamburan. Dalam kitab Tuhfatur Raghibin karangannya Datu Kalampayan, di antara kaum yang sasat adalah Syiah. Di antara kesesatan mereka memadahkan Sayyidina Ali adalah nabi, bukan Muhammad. Di antara kesesatan mereka, sahabat itu Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, salah. Nah, Ahlu Sunnah wal Jamaah, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali adalah sahabatnya Rasulullah. Nang taraweh rajin, Al-Khalifatul apa? Awal. Sayyiduna Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhu fid dini wad dunya wal akhirah. Ujar nang masyarakat nih. Allahumma shalli ala, Allahumma shalli wa sallim alaih. Allahumma shalli ala rasulika sayyidina Muhammad. Ada di ujung salim. Ini. Kada tahu sahutan nih. Salim. Ini. Salim, salim aja. Jadi aja salim pun. Iya kah? Nah, batu Al-Khalifatus Tsani, Amirul Mukminin Sayyidina, Amirul Mukminin Sayyidina Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu. Nang ketiga Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Nang keempat Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Nah, lima kali dari awal Al-Badru Sayyiduna Muhammad, hanyar sahabat nang ampat, mbah Nabi sahabat nang ampat. Jadi dua, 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 berapa? Nah, bila khalifah tuh berdoa tuh, untuk leleh. Nah, penengahnya fadlam minallah wa ni'mah. Oh, jar tukang anu nih. Fadlam minallahi wa ni'mah. Oh, jar. Apa semuanya? Rajin dilanggar kenapa? Fadlan minallah wa ni'mah. Ya, panjang. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, Allahumma shalli ala rasulika sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala rasulika sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyina wa maulana Muhammad. Berdiri makmum. Allahu Akbar. Wah, jadi imam. Han, dihalat lawan salawat. Ya Allah, kawa bahunjur sedikit. Imamnya pulang, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dua rakaat bulikan makmum. Mudahan malam ini kita dapat berkah, dapat syafaat dari Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan hati kita hidup, mudah-mudahan nafsu kita mati, mudahan hati kita mampu berkata, "Hei diri, kamu bodoh." Jangan sampai kita maasi nafsu lagi yang bilang, "Hei diri, kamu alim." Kita berharap mudah-mudahan kita maasi hati, bukan maasi nafsu lagi. Karena fakta bicara, memang kita orang yang nggak punya apa-apa. Jangan kau sucikan dirimu, lalu kau mencela akan mereka itu. Wallahu a'lam.